Pemirsa, musim hujan telah tiba. Ada baiknya untuk selalu menjaga tubuh agar tetap fit sehingga tidak mudah tumbang. Beberapa penyakit yang kerap terjadi saat musim hujan adalah batuk dan pilek. Tentu kita tidak ingin mengalami penyakit tersebut kan? Nah, salah satu cara untuk menjaga daya tahan tubuh saat musim hujan adalah dengan mengonsumsi makanan yang dipercaya mampu menjaga tubuh tetap bugar. Apa saja? Pertama, bawang putih. Bawang putih mengandung antioksidan yang dapat menjaga kesehatan sistem pencernaan dan metabolisme tubuh. Cobalah untuk memasak makanan dengan bahan dasar bawang putih yang bisa juga dicampur oleh lada hitam, lalu disajikan dengan nasi atau sup panas. Sajian ini sangat cocok dikonsumsi saat hari sedang hujan. Kedua, buah pir. Pir kaya akan kandungan vitamin dan mineral yang efektif untuk melindungi diri dari penyakit yang kerap menyebar saat musim hujan. Buah pir termasuk antipiretik yang dapat membantu untuk mendinginkan tubuh dan demam saat menyerang. Terakhir, kacang almond. Kacang almond merupakan sumber protein dan rendah lemak yang sangat baik untuk kesehatan. Beberapa manfaat dari kacang almond adalah mampu meningkatkan fungsi pencernaan, menjaga kadar gula tetap normal, hingga menaikkan imunitas tubuh dari berbagai penyakit.